Vocês viram come Madzia? Widzieliście, jak Madzia? Come Madzia non si preoccupò di todos vocês que são numerosos. Nie przejmowała się wami wszystkimi, taką liczną grupą. Nem se preoccupò de mim, daquilo que eu falava. Nie przejmowała się tym, nie przejmowała się mną, ani tym, co mówiłem. Ale ela quis se encontrar com Jesus. Ona chciała spotkać się z Jezusem. Maria, não é verdade? Prawda? Tak? Tak. Então, para poder vocês, todos e todas, Więc żebyście wy wszyscy i tak mogli fazer esta experiência que fez Madzia, mogli mieć takie samo doświadczenie jak Madzia, e precisa se abandonar. trzeba się powierzyć Bogu. Eu, no Brasil, Ja w Brazylii trabalho com o povo de rua, pracuję z ludźmi ulicy, com os killers, z killerami, z mordercami, os narcotraficantes, z dealerami narkotykowymi, as prostitutas. z prostytutkami. Dia estava vivendo um momento assim como com vocês. Pewnego dnia przeżywaliśmy taki moment jak teraz z wami. Estava presente jovem de 28 anos. I był tam obecny taki chłopak 28-letni, killer, morderca, que tinha já matado 27 pessoas. który zamordował 27 osób. A certo ponto ele não aguentou mais. W pewnym momencie nie wytrzymał e pediu para nós se podia entrar nas nossas casas de acolhidas. I poprosił nas, żeby czy może zamieszkać w naszym domu gościnnym, para recomeçar uma nova vida. Żeby rozpocząć nowe życie. Estávamos vivendo um momento de oração como este. Przeżywaliśmy moment modlitwy taki jak ten. Este bandido, killer, I ten bandyta, morderca, caiu no repouso do Espírito. upadł w spoczynku w Duchu Świętym. Ele, quando se levantou, veio me abraçar, chorando. Kiedy wstał, przyszedł i płacząc przytulił się do mnie. Me falou, Padre. I powiedział, księże, eu quando estava no chão, kiedy leżałem na ziemi, me vi com Nossa Senhora perto na entrada de grande salão. Zobaczyłem siebie i stojącą obok Maryję u wejścia do wielkiej sali. Onde dentro deste salão tinha Jesus vestido de branco. I wewnątrz tego pokoju stał Jezus ubrany na biało. Juntos com as 27 pessoas que eu tinha assassinado. Wraz z tymi 27 osobami, które zamordowałem. Também elas vestidas de branco. Również oni byli ubrani na biało. E Jesus me chamava dentro do salão. Jezus zapraszał mnie, żebym wszedł do środka. E Nossa Senhora dizia para mim, vai dentro, vai da Jesus, vai da meu filho. I Maryja mówiła mi, wejdź, idź do mojego syna. Mas eu não tinha coragem de ir até dentro do salão, porque tinha medo de ser morto. Ale ja bałem się wejść do tego pokoju, bo obawiałem się, że zostanę zabity. Então, a um certo ponto eu me decidi, entrei no salão. Ale w pewnym momencie postanowiłem wejść do środka. Me aproximei perto de Jesus. Podszedłem blisko do Jezusa. Jesus abriu os braços. Jezus otworzył swoje ramiona. Me abraçou. Przytulił mnie. E eu vi o coração de Jesus. I zobaczyłem serce Jezusa, que se abria. Które się otwierało. E do coração de Jesus o sangue caía, me lavava completamente. I z serca Jezusa zaczęła wylewać się krew, która mnie całkowicie obmyła. Do coração de Jesus. Z serca Jezusa o sangue saía. Wylewała się krew. E Jesus falou para mim. I Jezus powiedział do mnie: eu te perdoo. Przebaczam ci. E aqueles 27 assassinados por mim falaram também nós perdoamos. I ci ludzie, te 27 osób zamordowanych przeze mnie, powiedziało mi, my też ci wybaczamy. Como dizia a minha filhinha Madzia, tak jak mówiła Madzia, me senti amada. On powiedział też, że czuł się kochany. De um amor que não é humano. Miłością, która nie jest ludzka, é divino.
ale boska. E cada de vocês hoje pode fazer esta experiência. I każdy z was może dziś tego doświadczyć. Importante que vocês façam como esta filha aqui. Ważne jest, żebyście zrobili tak jak ta córka, tak jak ta dziewczyna. Não se preocupe dos outros. Nie przejmujcie się nikim wokół. Entra juntos no coração de Jesus. Wejdźcie do serca Jezusa. Você e Jesus. Tylko Ty i Jezus. Entrai sem se preocupar com nada de ninguém. Wejdź do serca, nie przejmując się nikim i niczym. A certo ponto os padres se aproximarão perto de você. W pewnym momencie księża podejdą do was, Imporão as mãos sobre você. będą nakładać na was ręce E eles invocarão a cura e o Espírito Santo sobre você. i będą prosić o uzdrowienie i o Ducha Świętego.